Кӑҫал Чӑваш Енре 1165 ҫын пахалӑхсӑр эрех ӗҫсе наркӑмӑшланнӑ. Ҫав шутран 143-шӗ вилнӗ. Хӑрушӑ цифра кӑҫалхи кӑтартусем пӗлтӗрхипе танлаштарсан пӗчӗкленнӗ пулсан та республика Пуҫлӑхӗ ку вӑл лӑпланса лармаллине пӗлтермест терӗ. Пӗр тӗслӗх кӑна. Икӗ эрне калла кӑна Михаил Игнатьев эрех-сӑраран пуян Кӳкеҫри пӗр лавккара сенрисем ҫинче Шупашкар шурӑ эрехӗ пулманнишӗн асӑрхаттарнӑччӗ. Ун хыҫҫӑн ирттернӗ тӗрӗслев суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗнче акциз паллисӗр, пахалӑхсӑр эрех те тупса палӑрнӑ. Апла хамӑр патра кӑларнӑ продукцие тиркекенсен йышӗнче саккуна пӑсакансене шырамалла та. Республика Пуҫлӑхӗ лицензи панӑ чухне ун йышши организацисем тӗлӗшпе уйрӑмах тиркевлӗ пулмаллине палӑртрӗ. Экономика министрӗ Алексей Табаков каланӑ тӑрӑх, ҫулталӑкра республикӑра 1 миллион та 150 декалитр эрех сутӑнать. Унӑн ытларах пайӗ аякран кӳрсе килни. Экспертсем ҫав вӑхӑтрах эрех-сӑра рынокӗнче кӑна Чӑваш Ен ҫулталӑксерен 180 миллион тенкӗлӗх налукран илекен тупӑша ҫухатать теҫҫӗ. Тӗрӗссипе Шупашкар ликер эрех завочӗ лавккасене туллин хӑйӗн продукципе тивӗҫтерме пултарать. Ялсенче те наркӑмӑш эрех сутакансем ҫук мар. Хулара ҫак бизнеспа таксистсем аппаланаҫҫӗ иккен. Паян пирӗн лавккасенчи мӗн пур эрехӗн 30 проценчӗ суя пулсан татӑклӑ йышӑнусем тума кирлех. Роспотребнадзор рейдсем ирттерсе саккуна пӑсакансемпе кӗрешет-ха. Кӑҫал акӑ 192 организацие явап тыттарнӑ. Анчах пысӑк штрафсем те хура ӗҫпе аппаланакансене хальлӗхе хӑратмаҫҫӗ. Шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Семенов патшалӑх канашне алкоголе аптекӑсенче, киосксемпе почтӑра сутма чаракан саккун проектне хатӗрлесе панине асӑнчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ общество палатин те эрех рынокӗнче тӳпе хывмалла терӗ. Апла пулсан вӗсене пӗрлештермелле. Ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗ хӗле кӗме пӗтӗмӗшле хатӗр. Строительство министрӗ Владимир Громов палӑртнӑ тӑрӑх, паянхи куна Ҫӗрпӳ районӗнче нумай хваттерлӗ 12 тата Кӳкеҫре пӗр ҫурта халӗ те ӑшӑ паман. Министр республика Пуҫлӑхне ҫак ҫивӗч ыйту паян-ыранах татӑласса шантарчӗ. Хваттер укҫи кӑҫал ӳсрӗ пулсан та тупӑш сахал илекен ҫемьесен ытлашши хуҫӑлмалла мар, вӗсен тӑкаксене саплаштарма субсиди илме май пур. Ыйтусем хӑш-пӗр управляющи компани тӗлӗшпе вара чылай. Тинтерех патшалӑх ҫуртри инспекци 47 компание тӗрӗсленӗ, вӗсенчен 17-шӗ йӗркене пӑснине тупса палӑртнӑ. Хӑшӗ-пӗри ҫуртсене счетчиксем лартни уямасӑр нормативпа укҫа шӑйӑрма пикеннӗ, теприсем халӑхран пухнӑ укҫана ресурс компанисене вӑхӑтра куҫарса памасть. Ун йышшисем хуласенче кӑна мар, Патӑрьел, Комсомольски, Канаш районӗсенче те пур. Пурне те чылай вӑхӑт калаҫтаракан Ҫӗнӗ Шупашкарти «Навек» управляющи компани пирки те паян ҫивӗч калаҫу пулчӗ. Компани халӗ те тӳрленме шутламасть. Парӑмсем ӳссех пыраҫҫӗ. Сӑмах коммуналлӑ технологисем пирки те пулчӗ. Энерги парса тӑракан ТГК-5 компани умӗнче парӑмӗ вӗсем паян 550 миллион тенкӗ ытла. Паянхи канашлура компани пуҫлӑхӗсем лару-тӑру йӗркеленессе шантарчӗҫ пулин те Михаил Игнатьев тӗрӗслев органӗсене сыхӑ пулма ыйтрӗ. Кирлех пулсан саккуна пӑсакансене пӗр шелсӗр айӑплама ирӗк пачӗ. Республика кӑларӑм валли Игорь Поручиков, Евгений Анисимов.